Lui, comme l'oiseau de la mer, il plonge et s'enfonce dans l'espace creux, longueur de la flûte nue, tel un fagre. Ce qui s'enfle, une vague l'emportera. Il sera ballotté, balayure dans l'intervalle de deux écueils à forme d'un cochon. À peine sur les roches rondes, les gyres, aura-t-il égoutté la plume de ses ailes trempées de mer, qu'une seconde fois la mer âcre, salée, le saisira. Il aura été lancé loin de l'escarpement où jaillissent ces roches, par la triple griffe de la lance de celui qui effraie et mutile, le serviteur. Il l'aura blessé. Il le contraindra de partager l'espace des baleines. Il ruinera l'excès de son emphase, que les cris du coucou et la main des paroles, et que ce qu'il profère, en vain, sa bouche seulement entr'ouverte, ouvrant au vent léger. Puis, le rayon lumineux du soleil séchera son cadavre glacé. Rejeté comme celui d'un dauphin sur l'abrupte du rivage s'avançant dans la mer. Là, la salaison de son corps, il est déjà pourri, dans les algues et dans la mousse. Nésaïa l'enfouira, pleurant de pitié. La sœur de l'île, lui qui protège les habitants, qui brûle les chiens du très grand disque. Voisin de l'île, à la caille munie d'ailes, son tombeau ne veillera pure écoute qu'en tremblant, sur le grondement de la vague qui déborde et se brise, de la mer palpitante des chèvres. Le divin, de l'écume et passionné plaisir des monts de Cachnion, de Mélina, il injuriera, chétif et malheureux dans l'ombre hors des visages, et où s'offrent les choses, à partir du retrait plus profond de sa mort. Lui, reprochant qu'elle eût attiré, en se servant d'Apo, dans la maille impossible à délier du filet d'une passion forcenée par la piqûre d'un temps, le bouleversant du désir et d'amour, qui n'étaient pas des désirs, des amours, mais l'égarement par qui maudit et tira vivement le filet de chasse aigre entraînant à la mort. Toute, elle recevra une terrible douleur. Elle poussera des cris. Toute cette contrée qui longe l'Arathéos, et l'accès difficile et puis la marche ardue de l'Aïbetresse, et l'enserrement, l'étreinte des portes de Dothion, là, ce sera jusqu'au fleuve de douleur, gémir longtemps, pleurer longtemps l'écorchement où les vagues se brisent, heurtent de l'une à l'autre. Sur mes noces. Car multiples, ils seront ensevelis dans le poumon, le foie des poissons sinueux de la mer, engloutis par leurs morsures aux nombreuses dents, essaims, flux, et puis non dénombrables. Et ceux-là encore, les étrangers sur la terre étrangère, déserts et solitaires, et dépourvus en toute parenté, ils lèveront la main droite et d'honorer la mort. Accueil à nul séjour. Car celui-là, au bord du fleuve de Strymon en Bisaltie, limitrophe de l'Absinthe et de la Bistonie, dans l'environ de l'Édonie, lui qui nourrit des garçons, lui le crabe cristal, sera enfoui, ou trouvera sa tombe, avant qu'il ait brillé, fixé les yeux, sur la roche nue écorchée de Tymphrestos, et l'arbre, Élieuse. Son père l'eut en horreur, lui, le plus considérable des mortels. Il le fit aveugle, trouant les lampes quand dans le lit corrompu, il avait couché avec la colombe tremblante. 3 autres mouettes, elles l'auront l'ultime signe, et le tombeau dans les vallons, les bois de Carcophos, et non pas à distance de la rivière d'Alès. L'un,
le signe de Molossie, du coït et du vêtement, qui erra vis-à-vis des petits de la truie féconde, alors qu'il a provoqué son rival à un savant combat de figues non mûries, lui-même ayant chancelé, vaincu, alors que répondit la parole gurale, il dormira de la mort échue en ce partage. L'autre, le quatrième descendant de qui ébranle la terre, lui, le propre frère de qui brûle, cela par la feinte de l'écrit, cela comme par l'argile des caractères inscrits, le dernier, le fils de qui, jadis, laboura, bouleversa de fond en comble les palissades des Ectènes, par le fait de houes 2 fois aiguës, fortes, renversantes de terre. Lui que saisit le divin, le cercle de la foudre, qui conseille, qui protège les meules et où moudre le grain, il lui brisera la tête par le fouet des supplices qui chassent les souillures. Alors, les jeunes filles de la nuit avaient armé les enfants d'un même sang, d'un même père, d'un si violent désir du malheur. Chaque main assignait du meurtre réciproque d'un identique sang. Là où jaillirent la course d'eau, le pyramos, 2 chiens hommes serviteurs de Déra, par qui habite l'homologue que dispense la contrée semblable, s'égorgeront d'un même joug. La mort, lançant en tant que lance ultime voix vibrante, le cri, extrêmement toute parole, au talon de l'enceinte des tours de la fille du chef des multiples tribus, et par l'escarpement haut profond et que mange la mer, le lieu fortifié qui abrite et porte fermement. Magarzos, Horacite, dans l'intervalle des pures excavations, de telle sorte qu'ils ne puissent pas voir, nul regard, plongés dans la demeure en tant que l'eau dessous des tombeaux baignés d'assassinats mutuels. Les 5, eux, arrivés dans l'île des guêpes sphécas, Kérastis, à Satracon, sur la terre d'Ilée, des bois des aboiements, Morpho, de Zérinthos, ils auront séjour dans l'environ de la figure. Le premier, les blâmes de son père l'ont chassé des cavernes de Kicré, de Bocaros, dans l'épanchement des ruisseaux, car il tua son frère, poulain, de ma famille, fils par une semence illégitime, le dommage, le malheur sur sa race, il répandit la rage sa guerre sur les troupeaux. La peau écorchée de couleur joyeuse du lion, qui mange la chair crue, l'avait rendu non pas trouable par le cuivre brillant dans les combats, et il n'y avait qu'un seul chemin vers ceux survenus à la mort, consumés, qu'une seule poussée de la route vers le séjour, la défaillance du visible hors des visages. Là, que cacha le carquois site, alors le lion qui ouvrait à la fête brûlante vers Comiros, craquant au dit le retentir, hurlait à voix haute qu'à lui, qu'à ses prières suppliantes son père ferait écoute, qu'il y exaucerait. À lui, le lion vanné dans le recourbement de ses 2 bras, le petit de l'aigle de hauteur battu du vent, car il ne convaincra pas son père. Ceci que celui de Lemnos, violent, souffle fièvre de guerre, taureau grave, cruel, triste qui jamais ne tourna le dos ni se courba pour fuir. Il se perça le foie, l'entraille, par le don du plus hostile des hôtes, plongeant, bondissant comme l'agneau, en un saut. Le malheur, sur la dent la pointe de l'arme en un égorgement par sa main préformée. Il chassa hors de la terre natale, il repoussa vers le lointain le frère de Trembélos. La sœur de mon père l'a accouché. Elle fut le lot du bout de la lance,
première part du butin pour qui sapent les tours. Autrefois, debout dans l'assemblée du peuple, à son tour de parole, l'orateur au dit entortillé, père de 3 filles, la désigna, y excitant pour être conduite tel que repas sombre, couleur nuissant au chien glauque, comme Olive, et la chouette qui travaillait debout, d'argile et d'eau âcre toute la terre, la contrée. Parfois de sa mâchoire il vomissait, et c'était une agitation de flots et de vagues, qui secouait et remuait d'une 3e vague, par la plus forte violence monstrueuse tempête, la totalité de l'espace du sol. Il avait avalé un scorpion au lieu d'une alouette au fond de la gorge, chez qui blanchit, il appellera en criant dans la lourdeur grave d'un sordide accouchement dans le manque, le désir. S'enquérir d'un conseil là, ensemble, pour ce qu'on souffre.